Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadimmaa la Honorable Omar Boni Dabo. Ali ye fanaŋ ɲiimaa ke kayiroo kono, Alamaa n tiliɲa n na kayira la, Alamaa n sutura la, Alamaa n deema la. N be miŋ kono, Alamaa Ala ye n deema, ye n bondi wo kono, Rasuulu horomoo kamma, n na wuluulaalu horomoo kamma. Ala wo Maarii Mansa Tallaa, misilimeyaa horomoo niŋ a buuɲaa kamma, Alamaa Ala ye bankoo bondi ɲiŋ koleyaa kono. Konnanteyaa niŋ haasidiyaa miŋ be bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a daŋ. Naafikoo keebaaroo, a niŋ a daajikoo, Ala le ye semboo soto ka i bondi looriŋ kuruyaa kaŋ, Alamaa Ala ye i bondi looriŋ kuruyaa kaŋ, bankoo ye bondi ɲiŋ koleyaa kono. Biriŋ a kacaa la meŋ na, ŋa miŋ tandi Adama Barrow miŋ ti ko Adama Barrow must be serious and consider the problem of the nation. I ye a loŋ niŋ i ye a je ko Adama Barrow ɲanta serious la le, a ye bankoo la problemoo consider. Adama Barrow maŋ serious. It's not serious. I ye a loŋ niŋ i ko moo maŋ serious, moolu lafita i dameŋ, moolu ye dameŋ understand. Adama niŋ mansakundaa maŋ serious. Mansakundaa serious riŋo te ntelu bulu de. I maŋ ke mansakundaa soobee ti. Because miŋ ne mu, i jututa n na le, i ɲaa dunta n na fo a tambita. So Adama Barrow niŋ mansakundaa, they are not serious. Mansakundaa miŋ serious ta, wo ka maaɲamaa, niŋ miŋ maŋ serious ta, miŋ be jee wo le ti ko, aramisa luŋo, ɲiŋ aramisoo miŋ ka naa, minnu taata Adama Barrow benduŋ teneŋ luŋo, i ko i ye a benduŋ ne, i la peresidaŋo le mu. Yoo, ɲinnu fanaŋ aramisa luŋo, Gambiyanolu fanaŋ bi taa Adama Barrow tara la hoteloo to, ka taa ka a kontoŋ ko i la peresidaŋo le mu. Bari kontondiri ɲaa fatata le. Ɲiŋ doolu la kontondiroo ɲiŋ kamfaa le ka taa ko, n naata i kontoŋ miŋ na, wo le mu i be n na bankoo tiiɲaa kaŋ ne, n na bankoo korosiroo le be taama kaŋ jee. Miŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a bee le tiiɲaata. Bankoo diŋolu maŋ i la ɲantoo soto, bankoo diŋolu la naafuloo be suuɲaa la, bankoo la departmentolu be kasaara la. Adama Barrow ŋa i ke jee miŋ ɲaa i maŋ tara wo la, wo le mu wolu la kontondiroo ti. Ɲiŋ doolu ko i taata le ka bankoo diŋolu ɲaawali ko Adama mu mansakendoo le ti. Ate le be bankoo dookuu kaŋ. Bari ŋa a miira ntolu miŋ bi jaŋ, ntolu ŋa a loŋ ko, walla ɲiŋ moo fuloo la kumoo, miŋ mu tooɲaa ti, ntolu ŋa wo loŋ. Minnu taata a benduŋ ko i ka moolu le ɲaawali ko Adama mu moo kendoo le ti, aniŋ minnu ka taa Adama kontoŋ ko i la peresidaŋo le mu, bari a maŋ tara kuu ke kaŋ. Minnu be looriŋ tooɲaa kaŋ, ntolu bee ŋa wo loŋ ne. So ɲiŋ doolu ko i taa be ke la aramisoo le. Minnu ka taa kontoŋ ka a tandi a la ko n naata i kontoŋ tiiɲaaroo la, i be tiiɲaaroo miŋ ke kaŋ bankoo kaŋ, wolu ko i taa mu aramisoo le. Wo to assalamu alaikum. Moolu minnu ka banku diŋolu kunindi, i la right le, i ye a loŋ miŋ ne ka naamoo joo. Niŋ wolu be diyaamu la banku diŋolu ye, mansa fanaŋ ka campaign against those people. Ka a je ko wolu ye moolu ye fundi, moolu ye moo kuntaŋ jiibee. Wala naa ka doolu wakili, ka ɲapi doolu ke arrest, ka taa ka i baabu pour moolu si a fo ko, i ye a loŋ ɲiŋ be miŋ fo la a be tooɲeeroo le, because mansa ye a muta. Mansa ka ɲiŋ strategy bee play le. Walla a taa la platform to a ye diyaamu moolu ye, kaari fuutata, kaari maŋ beteyaa. I ye a loŋ a lafita wo neŋ siifaa le tiliŋ na Hussein Dabo la, a maŋ a ke noo. Niŋ a taata la platform to a lafita Hussein dooyandi la. A maŋ Hussein dooyandi noo. Because Ala le ye wo cika, i te a jindi la noo. Ala le ye a fo. Ala ko niŋ a ye moo miŋ cika, moo te a jindi la noo, bari a ye miŋ jindi, moo te a cika la noo. Ala ye Adama Barrow jindi le. A ye a jindi le, a te a cikandi la. Hani a jiita le, a maŋ cika. I ye a loŋ niŋ miŋ maarii ka a fo, Ala le ka mansayaa dii moo la, Ala le ka harijee dii, tooɲaa loŋ. Niŋ a ye harijee dii, harijee taamandiri ɲaa le soto. Wo harijee la taamandiri buloolu, a la taamandiri ɲaa, Alkuraanoo ye a bee landi le. Niŋ i maŋ taa niŋ wo la, i ka foo marali buloo la le. I ka foo wo harijee miŋ Ala ye a dii i la, i ka foo a la baraajoo la le. Niŋ Ala ye i ke fankamaa ti, a ye jakoo le fo i ɲanta ka miŋ bondi, ite misilimoo. Niŋ i maŋ wo jakoo bondi, niŋ i faata i bi taa jahannama. So anduŋ ate le ye wo harijee dii i la, ate le ye i ke wo naafulutiyo ti. Bari a ko i ye jakoo bondi jee. Niŋ i balanta ka jakoo bondi, i ka taa jahannama le. Ok, niŋ a ye i ke mansakee ti, ate le ye harijee dii i la. Mansayaa taamandiri buloo le soto. Kiilaa ye a bee fo le a ye a baŋ. Kiilaa ye ɲiŋ bee fo le a ye a baŋ. Integrity, modesty, value, ka taa, a bee le bi jee, i bee be faariŋ jee le, n ko, n be a fo la ɲaadii. Kiilaa ye ɲiŋ bee fo le a ye a baŋ. So, kiilaa ye ɲiŋ bee, miŋ bee fo a ye a landi, hadamadiŋo ɲanta taa la niŋ wo la. Maraloo ye buloolu le soto. Niŋ i foota wo marali buloo la, wo le mu yaamaroo ti miŋ ye a loŋ ko Rasuulu ye a dii, ko maraloo ɲanta ke la teŋ ne, a maŋ a fo misilimoo, a maŋ a fo kaafiroo. A ko niŋ i be maraloo la, ite le mu peresidaŋo ti, walla ite le mu ɲaatonkoo ti, bankoo la palaasoo le be i bulu. I ɲanta a londoo soto la, i ye a daajikoo soto. Niŋ i maŋ a londoo soto, i maŋ a daajikoo soto, i maŋ ɲaŋ na maraloo ke la. Niŋ i ye a londoo soto, i maŋ a daajikoo soto, i maŋ ɲaŋ na maraloo ke la. Niŋ i ye a daajikoo soto, i maŋ a londoo soto, i maŋ ɲaŋ na maraloo ke la. Anduŋ niŋ i be maraloo la, hani i ye a londoo niŋ a daajikoo soto, i ɲanta, niŋ i ye a je a ye daajikoo fo jee, wo le mu daajikoo miŋ Ala suulata a la maraloo la kuwo to, i ɲanta wo le soto la pour i ye taamandiroo ke a la. Bari hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke la moo daajikontaŋo ti, a ye bankoo mara, a be bankoo tiiɲaa kaŋ, a be a kasaara kaŋ, wo nte daajikoo ti kiilaa ka miŋ coodi. So niŋ ite keta mansakee ti, all right, i maŋ loo daajikoo kaŋ bankoo ɲanta taa la niŋ miŋ na, i be banku tiiɲaa la, Ala ka i jindi le, a ka i dooyandi. Adama Barrow la ɲiŋ criticize, komiŋ ka a against, ka a neŋ, ka bula a la, NPP nkoolu le ka a ke. Foloo, itelu le faŋo faŋ ka a ke baake. Niŋ ali taata i la audio lamoyi, ali taa ali bee lamoyi le, i be miŋ fo la Adama Barrow ye. Wo maŋ ke cikandiroo ti, wo mu jindiroo ti, wo mu dooyaa le ti. Adama Barrow dooyaata le. Bankoo diŋolu le jututa a la, NPP nkoolu jututa a la, fo a danta tambita. Ɲaadii, a niŋ wo buka loo kuu kaŋ a ka miŋ fo. A buka kuu ke miŋ ye a loŋ ko kebaaroo miŋ ye a loŋ ko, a ka a faa neŋo fanaŋ na. A ka laahidoo tiɲaa, a ka loo koteke a ka a fo laahidi tiɲaa, wo nte problème ti, wo ɲanta ka ke kaatuŋ, niŋ i ye moolu promise i ɲanta a tiɲaa la, niŋ i be palaasoo ɲini kaŋ. So, wo mu daajikoo le ti miŋ ye a loŋ ko, dooyaa daajikoo le mu, jutuyaa daajikoo le mu, ka fee maarii la, moolu ye jutu le, i koo dii la, a daajikoo le mu. So, Adama maŋ cika, a jiita le. Adama maŋ ke moo kuliyaariŋo ti, a maŋ value soto, a jiita le. Ousainou Darboe ye value le soto. Ousainou cikata santo le. Ousainou kuliyaata le, a ye horomoo niŋ buuɲaa le soto. Moolu ye a kanu. Because a daajikoo soto, a londoo soto. So, niŋ i ye ɲiŋ fo moolu ye, miŋ maŋ fahaamu a te a understand na. Because wo be a je la le ko, Ousainou Darboe maŋ ke mansakee ti, karte fayi le, Adama Barrow tambita, Adama Barrow président. Présidentyaa mu Ala la makaamoo le ti, ate le mu makaama labaŋo ti, ate le keta dendiŋ. No, i ka palaasoo soto i niŋ dooyaa. Wo dooyaa ka miŋ tandi, wo le mu ite maŋ buuɲaa soto palaasoo to, ite maŋ jara wo palaasoo la ka a samba. Wo dooyaa ka wo le tandi i la. Bari niŋ i ye palaasoo soto i ye cika, moo bee be lafiriŋ i la, bankoo la percentage o two third of the majority bee be lafiriŋ i la. Wo ka miŋ tandi, wo le mu ite jarata wo palaasoo la le. Wo le niŋ i ye horomoo niŋ buuɲaa soto jee, moolu ye i cika santo. I ye a loŋ moo bee te moo kanu la noo. Bari bankoo la hakoo, two third of the majority be moo wo moo kooma, i ɲanta maraloo ke la niŋ wo moolu daajikoolu la, wo moolu la miiroo. I si a je i kanuntiyaa soto. Bari niŋ bankoo la two third of the majority maŋ tara i kooma, two third of the majority maŋ tara i kooma, i ka baŋ resign, i ka bankoo sende, because bankoo la maroo ɲanta taa niŋ bankoo la percentage le la. A be wo le ɲaama. Ok, niŋ i ye a je moolu be a fo la Jawara, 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 Jawara. Jawara, bankoo la two third of the majority le be a kooma. Wolu le ye a support, wolu le ye a cika, wolu le Jawara ye horomoo niŋ buuɲaa soto maraloo kono fo a faata, a niŋ horomoo le faata, a niŋ buuɲaa le faata. Jawara niŋ horomoo niŋ buuɲaa le faata, ali koroosiroo ke doroŋ. Hani minnu buka Jawara support noo, i naa NPP niŋ PPP. Sir Dawda Kairaba Jawara, i ye a kanu le, i maŋ a koŋ noo. Hani niŋ a winta, i buka a koŋ noo. Haa, i niŋ a be ɲoo oppose kaŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ a koŋ noo, i maŋ faa noo a la. Biriŋ i ye a bondi mansayaa fanaŋ na, NCP niŋ PPP. Wo koolaa le NCP nkoolu faŋo naata a tondi le, Jawara lafi kuu Jawara la. I ka a la kendeyaa fo. Fo a faata, a niŋ horomoo niŋ buuɲaa le faata. Bari mansa miŋ be siiriŋ, i niŋ dooyaa, fo i ye faa, i ye taa, i ye faa i niŋ dooyaa, moolu ka ŋooma kati i la saŋadulaa. Wo mansa maŋ horomoo soto a la wo palaasoo to, hani a taroo ka a be ɲaatonkayaa la. Firawuna maŋ horomoo niŋ buuɲaa soto. Firawuna, a maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto. A niŋ dooyaa maŋ faa. Abu Jahal, a maŋ horomoo niŋ buuɲaa soto fo a faata daki. Abu Jahal. Aduŋ a mansakee le mu. Firawuna mansakee le. Ali a jiibee doroŋ. Namrud, mansakee le mu, a maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto fo a faata. Suleiman, Prophet Suleiman, Annabillah Suleiman, a ye horomoo soto a la mansayaa la, a niŋ horomoo le faata. So, wo le naa niŋ moo be mansayaa la, niŋ i ye a fo moo ye miŋ maŋ a la, a te a fahaamu la. I be a fo la ali mu mansakee le ti, mansayaa mu buuɲaa le ti. No, no, no. Yes, mansayaa mu buuɲaa le ti. Bari buuɲaa miŋ ɲanta noto la mansayaa bala, daajikoo le mu aniŋ londoo. Niŋ i maŋ daajikoo soto, i maŋ londoo soto, i te buuɲaa soto noo mansa siiraŋ kaŋ. Ali Ahmed Bah jiibee, a maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto, a be palaasoo le to. Muŋ ne moolu maŋ horomoo niŋ buuɲaa dii a la? A faŋo le ye horomantaŋyaa kiliŋ a faŋo la foloo. Wo le naa moolu ye horomantaŋyaa kiliŋ a la. Because ɲaatonkoo, niŋ i ye a je moolu ye i horomaa, i daajikoo loŋ aniŋ i la londoo. Niŋ i ye a je moolu ye i horomantaŋyaa, i daajikoo niŋ i la londoo loŋ. Ahmed Bah loota jaŋ ka bula moolu la, ka moolu ɲaawali, ka moolu neŋ, ka forcé laa jee. Ka miŋ diyaata a be a fo la ko semboo le be a la. Wo le naa a maŋ horomoo soto. Because a be palaasoo miŋ to moolu le taa mu. Niŋ i ye horomantaŋyaa kiliŋ wo palaasoo la ko i taa le mu, i faa le taa mu, i ye a ke i taa le. Moolu be horomantaŋyaa le kiliŋ na i la. Kaatu moolu le taa mu wo palaasoo to. Moo faa nte ɲiŋ palaasoo ti de. Bankoo la palaasoo le, moo wo moo si sii noo jee le. So Adama Barrow fanaŋ, a ye miŋ tandi banku diŋolu la ka tilimbaliyaa kiliŋ na, ka ɲaawali, ka provoke, wo le ye horomantaŋyaa kiliŋ, wo le moolu maŋ a respect, i maŋ a buuɲaa. Bari ali taa NPP baŋ, i ka miŋ ne fo Adama Barrow ma. Ali taa NPP, i ka miŋ ne fo Adama Barrow ma. Wo le ɲanta a tandi la ko a maŋ kuliyaa, a maŋ value soto. A maŋ value soto. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ diyaamoo meeta, n lafita miŋ tandi la, wo le miŋ ti ko, niŋ moo ɲanta horomoo soto la palaasoo to, walla palaasoo je ko, moo bi jee le wo to a ye horomoo le soto. Hani, palaasoo mu too le ti. Wo palaasoo la horomoo niŋ a la buuɲaa, wo le mu a la ethics ti. A ɲanta taamandi la ɲaameŋ, niŋ ite maŋ wo quality soto, ite maarii i yere de ka horomantaŋyaa le. Sheriffo Sonko be Brikama na council le. Muŋ ne naa moolu ye a horomantaŋyaa? Because a maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto, a be horomantaŋyaa le ke kaŋ jee. Ala maŋ lafi daajikoo be naa moolu ke kaŋ jee. Jeenoo, faniyaa fo, ka moolu fayi ɲoo kaŋ, a te tooɲaa fo la. Sheriffo Sonko. So, Adama Barrow, ate fanaŋ ka miŋ fo banku diŋolu ye ka i ɲaawali, ka i provoke, wo le ye disrespect sii Adama Barrow la. Moolu minnu be a loŋ ko, I ye bankoo tiɲaa, i ye a kasaara. Niŋ i keleta jaŋ, niŋ i ye kuwo bee ke jaŋ, wolu ko Adama Barrow maŋ win, i ye bankudiŋolu nakari i la karte fayoo la. Bii wolu le be Adama Barrow bala palaasoo dii la, wolu le be i mara kaŋ bii ka ɲaawali. I ye a miira jamaa le ɲanta wo maarii respect la. Jamaa le ɲanta wo ɲaatonkoo buuɲaa la. Ɲaatonka miŋ ye a loŋ ko i niŋ moolu le ye keloo ke, i niŋ minnu ye keloo ke, i ye i sindi. Minnu ye a loŋ ko ali ye i kelendi, ali niŋ i dunta ɲoo la, i niŋ i keleta. Fo moolu faata jee, moolu borita, moolu ye kuwo bee ke jee, Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta. Bii Adama Barrow ye wolu le marandi moolu la. I ye a miira jamaa le be Adama buuɲaa la, niŋ a tara nuŋ ko ite maarii ka i miira le, i la miiroo janfata. Ite jamaa le ɲanta ka Adama Barrow horomayaa buuɲaa. Jamaa le si a respect noo wo kaŋ. Ali a fo n ɲe. Ali a fo n ɲe, moo miŋ maŋ i sindi, moolu le ye i sindi. I ye kuwo bee kata puru i la mansayaa be tiɲaa la ɲaameŋ, i maŋ a tiɲaa noo. Ite lafita moolu ye wo maarii horoma ɲaadii, i ye a buuɲaa, a be horomoo niŋ buuɲaa bulu la muntoo le? A si a tara ate le ye wo horomantaŋyaa tiliŋ bankudiŋolu la. Ali a fo n ɲe, Fabakary niŋ Seedy Njie dammaa kaaɲanta le. Hani n maŋ ɲoo doolu fo faŋ. Wo ye bo jee koteke, bankoo la naafuloo miŋ tiɲaata, i ko a tiɲaata, i ye Janneh Commissionoo loo. Minnu ye wo suuɲaa, i ye a bee capaleyaa, i ye i muta i ye i nakindi faŋo la, i niŋ i be dookuwo ke kaŋ. Bankoo diŋolu be i joo ke la naamoo la i koroo kaŋ. Ali ko mansa le respectoo soto, a be respectoo soto la miŋ? Suuɲaaroo miŋ ye a loŋ Ala maŋ lafi a la. Bankoo la palaasoo mu lafi suuɲaaroo la. Bankoo la luwaa ko niŋ i ye suuɲaaroo ke, i ɲanta i kiitindi la le, i ye i soroŋ, walla i ye bo i ye i la palaasoo bula. Adama ye wolu le tu palaasoo to, a niŋ i be dookuwo la. Ali ko wo le mu moo ti miŋ kuliyaata, a be kuliyaa la ɲaa, a la value fo n ɲe. No, Adama have no value. Hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko the human value miŋ Adama ye a soto, a maŋ wo soto. So, wo le mu Adama moolu be a disrespect kaŋ, a la party faŋo be a disrespect kaŋ. Wo le mu a la horomantaŋyaa ɲiŋ bota a la party faŋo le kono. Janniŋ bankoo, i ye UDP je, i ye Adama Barrow horomoo baake, i ye a buuɲaa. UDP, sako i la ɲaatonkoolu, i buka kuma fuuriŋo fo Adama Barrow ma. I buka Adama agency, i buka a criticize. I la diyaamoo bee ka miŋ fo, niŋ Adama Barrow hakiloo warata, i ka a yaamari le. I ka a yaamari le kuu la miŋ ye a loŋ ko a ɲanta loo la wo le kaŋ, a be miŋ na wo bula. Bari ali a jiibee, NPP-nkoolu ka miŋ ne ke Adama Barrow la. I ka bula le ka a neŋ to last minute. Moo bee ka a loŋ ko i ka a neŋ ne. Moo bee ka a loŋ ko i ka a neŋ ne. Kuu le funtita jaŋ, NPP-nkoolu le ka a seŋkaŋ. UDP buka wo seŋkaŋ faŋ. Hani UDP la ɲaatonkoolu faŋo nene buka i deŋo loo wo kaŋ. Because ɲaatonkoolu le mu party ti. Wolu le ka party samba, executive o. Bari Adama Barrow, ali a jiibee. I be a fo la, Bob Keita la kuwo. Miŋ fota, miŋ ka fo a kooma. Ali ye a moyi UDP jamaa la jaŋ, UDP-nka jamaa la jaŋ, Bob Keita la kuwo. Ali ye a moyi UDP-nka jamaa la jaŋ, alifaa jamaa le be a fo kaŋ ko Bob Keita niŋ kaari le be kanoo la. Ali ye a moyi UDP alifaa jamaa la jaŋ. Ali executive o moo kiliŋ fo n ɲe i kono. Ali ye a moyi miŋ na. Bari NPP-nkoolu le ka a seŋkaŋ. Fo nte faŋ ŋa a tandi Lambala Sawo la ko, i ka ɲiŋ miŋ seŋkaŋ, i maŋ ɲaŋ na a fo la i neŋo la. Ite le be ɲiŋ maarii ŋa, i be a too janjandi kaŋ. Ite le be a too kuyaa kaŋ. Because i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la i neŋo la, i ye i neŋo loo a kaŋ ka a seŋkaŋ. I maŋ ɲaŋ na a fo la fo, i maŋ ɲaŋ na a miira la. So UDP, wolu ka Adama maakoyi le, bari NPP ka Adama dundi problème kono, itelu le ka a la kuwolu bee landi kenema. N lafita ali ye wo le loŋ. So woto, ka a fo moo be palaasoo to, ate le be cikata santo. Ɲiŋ doo miŋ be maŋ tara palaasoo to, wo le be jiiriŋ duuma, walla moolu jututa wo la. Miŋ be santo, moolu be juturiŋ wo la. Daajiikoo la, a dina moolu jututa a la. Assalamu alaikum, ali baadiŋ Honorable Umar Bole. Ala man sura, Ala man deema, Ala man duwaa jaabi la. N na kacaa be daŋ na jaŋ foloo, ka a tandi ali la ko ɲiŋ ne mu n na kacaa ti bii, n maŋ lafi ŋa tambi ɲiŋ na. Bari miŋ bi jee doroŋ, 2021 December biriŋ a tambita, i ko Adama Barrow le tambita. I ko saa ate le mansakee ti. Fo i ye a kalindi. Adama ye taama jelu le ke wo kono? Adama bi naa taama wooro sii la fo woorowula. Taama wooro fo woorowula. Adama Barrow. Because ɲiŋ taamoo bee, Adama ka feŋ ne soto jee. Bari ka bo Banjul ka taa Fooɲi, aniŋ ka bo Banjul ka taa Tunis, jamaa le janfata? Ka bo Banjul ka taa Fooɲi. Fooɲinkoolu miŋ ye a loŋ ko i ye ali bula. Keloo ye a tinna i borita. Adama maŋ bondi Banjul ka taa Fooɲinkoolu kontoŋ. Ka bo Banjul ka naa Brikama lopitaanoo to, moolu ka faa daameŋ. Walla ka taa Jarra Somalah lopitaanoo to, moolu ka faa daameŋ. Wo niŋ ka bo Banjul ka taa, a tondi le, Liberia, a taata wo le to baŋ, Liberia fo Nigeria. Wo niŋ ka taa Liberia fo Nigeria loŋ baŋ. Wo niŋ jee jamaa le janfata? Ka bo Banjul ka taa Liberia, aniŋ ka bo Banjul ka taa Jarra Somalah walla ka naa Brikama, ko moolu le ka faa lopitaanoo to, n naata wo le jiibee. Moolu minnu ne ka faa, muru siŋ naati ne ka faa, fo booroo le maŋ soto baŋ, fo oxygène loŋ baŋ, fo kuraŋo le ka faa baŋ, fo jio le maŋ soto baŋ. Bari ɲiŋ kumboo bee be keeriŋ lopitaanoo to ko, jii ti jee, kuraŋ ti jee, masiŋ ti jee, feŋ ti jee. Adama Barrow nene maŋ wuli ka taa lopitaanoo to, ka taa jiibeeroo ke jee, ka a jiibee miŋ na moolu ka faa. Bari a si wuli a si taa Liberia, because a be kodoo soto la jee. Wo le Adama naata business o la. Adama Barrow naata bankoo kaŋ business le la, business. A be suulariŋ bankoo diŋolu la kodoo la, ate be a soto la ɲaadii le, a ka a la jiboo kono. Bari, n lafita feŋ kiliŋ ne fo la a ye. A buka moo wati, because i te a kodoo enjoy la. A buka moo wati. Adama fanaŋ te ɲiŋ kodoo enjoy la. I ye a je le doroŋ. Niŋ n be a je la i be n na audio lamoyi kaŋ in America, i be siiriŋ, i be je la le, i be a fo la moo fuuriŋolu be diyaamu la. Haa, i ye a loŋ i ka wo le ke. I ka a jeenee wo le ɲaama. I be taa sii la in America. I be siiriŋ, i be tara kacaa la, baawo summit maŋ tara keeriŋ foloo. Niŋ i pareeta domoroolu la daasaamoo la, i be taa sii dulaa kiliŋ. So i ka audio play, i ka a fo ɲoo ye i lamoyi kaari la, i be jele la. I be Ousainou Darboe kooma kuma la, i be UDP kooma kuma la. Ɲiŋ te UDP kuwo ti. I ye a loŋ UDP, ali be ɲiŋ UDP kuwo miŋ noo kaŋ, Ousainou Darboe miŋ noo kaŋ, ɲiŋ ne be kasaara la, ɲiŋ ne be ali damage la, ɲiŋ ne be ali finish la. Because muŋ ne mu, bankoo be problemoo miŋ kono, bankoo diŋolu be jee kaŋ ne, i be miŋ tandi la ɲoo la, wo le ti ko Adama Barrow be neenee kaŋ ɲiŋ UDP kuwo miŋ na aniŋ Ousainou Darboe kuwo. Ɲiŋ te labaŋ na, Ousainou Darboe maŋ ke ntolu la problemoo ti. UDP maŋ ke ntolu la problème ti. Bankoo la problemoo mu bankoo la problemoo le ti. N bee ŋa wuli nuŋ ŋa a je ko bankoo ye bondi ɲiŋ problemoo kono. Ɲiŋ UDP niŋ Ousainou Darboe kuwo le be dundi la ɲiŋ problemoo kono, i fee Adama Barrow. I ye a loŋ moolu be jee kaŋ ne. Continuer doroŋ, ali taa sii. Ali ka a fo Ousainou UDP, ali be jele la. Moo wo moo diyaamuta ali ye jele. Moo wo moo, i be kuma baalu fo la i ye. Bari miŋ ɲanta ka ke, i ɲanta loo la miŋ kaŋ, i te wo fo la i ye. Miŋ mu tooɲaa ti, ite ɲanta i kuŋo tiliŋ na tiliŋo miŋ na, aniŋ soobeeyaa, i te wo fo la i ye, ite Adama Barrow ye de. I be kuma fuuriŋolu le fo la i ye, ali ka jele. Niŋ ali ye Ousainou Darboe kooma kuma, ali be jele la. Ŋa a fo ali ye, ate maŋ saa la jaŋ. Ousainou Darboe, ɲiŋ bankoo ate maŋ saa la wo to. Ali ye jele ka, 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 ka. Bari, ali labaŋo fanaŋ, ali i miira wo la de. Niŋ Ousainou Darboe, wo le ye atelu sindi ɲiŋ dulaa, walla ali be Ousainou Darboe le ye jee, walla ali be UDP le ye jee, a be koyi la ali la le. Ali wo kana le de. Wallahi, ali wo kana. Firawuna ye semboo soto ɲaa wo ɲaa, luŋ ne sotota, luŋo miŋ ye a loŋ ko a niyo kuyaata. Janniŋ a la mansayaa faŋo be baŋ na. A ye niikuyaa soto a la mansayaa kono janniŋ a be baŋ na. So niikuyaa miŋ a soto jee, wo le mu a la taamanseeroo ti ko, nte, miŋ ne nte Firawuna ye niikuyaa kono jaŋ ne. Itolu le siyaata nte ti, i ye wuluu. N be miŋ fo la i ye, niŋ wuliyaa le mu, i ye a loŋ ne ko fitinoo le ka fitinoo baŋ. I ye Adama Barrow je le. Sotoo baa ye daa wo daa, Adama ka taa wo le to. Adama be feŋ soto la daa wo daa, Adama ka taa wo le to. Bari bankoo diŋolu be feŋ soto la daa wo daa, Adama Barrow buka a kuŋo tiliŋ wo to. Bankoo diŋolu be feŋ soto la daa wo daa, Adama ka jee bee tiɲaa le. Ɲiŋ OIC, miŋ Adama taata musundiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye a la case win, a la kenoo ye a buusi a la, i ka five star hotel loo jee. Feŋ ne be Adama Barrow ye jee. Bankoo faŋo la interest o dammaŋ nte de, feŋ ne be a ye jee. Ɲiŋ siloo, miŋ ye a loŋ ko a taata ko dookuwo leta le, feŋ ne be a ye jee, wo le naa be korontoriŋ OIC siloo ye dookuu, bari wo fele a loota, a maŋ kuu noo jee. Ɲiŋ loku hoteloo fanaŋ te loo la. A te loo la. Ok, Adama Barrow ye kuu wo kuu, ali ye a je a kuŋo tiliŋ jee, feŋ ne be a ye jee. Ɲiŋ taamoo miŋ Adama ka a ke, Adama suulata taamoo dammaa la, Adama be suulariŋ kodoo dammaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo la naafuloo miŋ ka soto, Adama Barrow be suulariŋ wo dammaa la, a be wo soto la ɲaadii le? A faŋ fankamayandi a la. Adama be haadumeriŋ wo le la, a ɲaa be looriŋ wo dammaa le kaŋ. Bari bankoo diŋolu la dahaa niŋ i la sotoo, wo be daa wo daa, Adama Barrow maŋ suula jee la. Wo le na Adama ka taama, puru a be suutoo miŋ a be a laa la jee, aniŋ i be a doo la miŋ na, aniŋ ate be kodoo miŋ tapaleyaa la i ye a soto, wo le na Adama Barrow ka taama. Wo le ye Adama bula Amerika taa la. Niŋ wo nte Adama taa ɲiŋ a kuŋo loo la Amerika. Because Adama Barrow fo i ye a wuuree Amerika. Fo i ye koleyaa taki Amerika, fo Gambiyanoo le funti, fo i ye a wuuree, fo i ɲanta miŋ fo la i ye a fo a ye. Bari diyaa kuyaa, ate be a faŋo forcé la ka taa because a be suulariŋ kodoo le. Wo le na a taata juuna. Summit miŋ ɲanta ke la fo arahamisoo le baŋ. Ite ye bondi kabiriŋ dimaasoo Gambia kono. I ye ɲiŋ delegationoo bee le, i niŋ i bee taa sii jee. Sotoo baa ye Adama ye daa wo daa, Adama ka a kuŋo tiliŋ wo le to. Bari Adama, sotoo be bankoo diŋolu ye daameŋ, Adama buka a kuŋo tiliŋ jee. Kiliŋ, Adama Barrow fele a ye julu buruu soo, bankoo diŋolu la sotoo le be jee, puru i la baluwo ye sooneyaa. I be dookuwo le jee ka i kari faajoo. Adama ye jee close le. Dookuu te keeriŋ jee. Niŋ i ye a fo i ye, i ka a fo le ko dooloo le ka dadaa jee, dooloo buka dadaa jee waayi. Mineraloo bee le ka dadaa wo to. Saayiŋ biriŋ a ye jee soo, ɲiŋ drinksoo niŋ ɲiŋ feŋolu bee ka taa saŋ Senegal le saayiŋ. Instead of Gambia, saayiŋ ka taa bondi Senegal le naa ye naa. Saayiŋ Gambia buka dadaa. Gambia diŋolu be dookuwo la jee. I ka sotoo ke jee, i ka baluu, i ka i la dimbaalu daaɲiniŋ. Adama ye jee close, wolu maŋ tara feŋ na. N na baa, Adama ye a dii Chinese olu le la, Chinese olu. Bankoo diŋolu miŋ be baluu kaŋ jee suutoo tiliŋ. I ka naa ɲee muta n kanaŋ ka a see i bulu. Adama Barrow ye muŋ ne ke? Adama Barrow ko suutoo deemoo fo saayiŋ i ye wo bondi le. Saayiŋ Chinese olu le ka deemoo ke suutoo Gambiyanoo la, a ye wolu sindi. Saayiŋ n na sotoo be wo fanaŋ to, a ye jee fanaŋ close le. Gambiyanoolu la baluwo ka sooneyaa tourism board miŋ to, tourism department o. Tubaabu luntaŋolu minnu ka naa, i niŋ Gambiyanoolu ka, Gambiyanoolu be faariŋ hoteloo to tep, self employment o be jee, hoteloolu be kodoo soto la jee, moolu ye i la lansinoolu joo, bitikiyolu be jee, pharmacyntiyolu be jee, jiisumaatiyolu be jee, ice waafulaalu be jee, honjo waafulaalu be jee, craft marketingkoolu be jee. Ɲiŋ baluwo miŋ bee be sooneyaariŋ wo karoo la, Adama Barrow fele taata ye koleyaa baa dundi wo fanaŋ to, bankoo diŋolu la baluwo naasita wo fanaŋ to, a sabata kooma. Lopitaanoo bundaa miŋ be faa la jee luŋ wo luŋ, moolu maŋ ke soto lopitaanoo to, m be n na kodoo joo la. Adama niŋ a la mansakundaa ye a ɲaa kaasi lopitaanoo la. Hani bii sanji jelu, sanji 6 jaŋo m be wo le kono. Bankoo diŋolu be kumboo la boori kuwo la lopitaanoo to, i be faa la, i be ŋayibe la, i be taa booroo saŋ na faramasiŋolu to. Ŋa a fo m bataata, Adama ye a ɲaa kaasi jee le, hani niŋ m be faa la jee, moo jelu le faata? Niŋ Adama ye balafaa soto ɲiŋ bankoo ye. I ko musoolu le ka faa tiŋo to. Musu 15, musu 400, musu 400, musu 16, aniŋ musu 400, musu 56, musu 400, musu 56, wo le faata tiŋo to lopitaanoo to. Hani bii wo mansakee maŋ wuli noo ka taa lopitaanoo to ka jiibeeroo ke, miŋ ne ye a tinna ɲinnu ka faa, miŋ ne ka i faa. Mansakee nene maŋ wuli ka taa ka a jiibee. Musu 400, musu 15, musu 6. Wo maŋ ke bankoo ti. Wo le ye bankoo bee wuluu le. Deenaani 400. Sorry, deenaani 300, deenaani 44. Deenaani 300, deenaani 44, wo le faata lopitaanoo to. Hani bii, niŋ i ko i ye ko peresidaŋo maŋ wuli ka taa wo lopitaanoolu to, ka taa jiibeeroo ke, walla ka a jiibee i be lopitaanoo reform la ɲaadii le, i be lopitaanoo bondi la ɲiŋ koleyaa kono ɲaadii le, wo peresidaŋo nene maŋ sii ka wo lopitaanoo la kuwo kacaa, ka a je ko baluwo ɲanta faliŋ na lopitaanoo to le. Wo le naŋ ka a le Adama Barrow, bankoo diŋolu la ɲantoo be soto la daa wo daa, Adama ka a koo dii wo le la, a ka wo bee soo le. Senegal soojaaroo le wulita jaŋ. I dunta Casamance kono. I naata niŋ Gambia le, i dunta niŋ Fooɲi le, i taata Casamance kelendi. Casamance, Fooɲinkoolu minnu be border to, i bee borita. I la beeyaŋolu niŋ i la feŋolu bee tu jee. Adama Barrow nene maŋ wuli ka taa Fooɲi, ka taa Fooɲinkoolu kontoŋ, ka balafaa tandi i la, ka taa tele Senegal soojaroolu bula ka duŋ niŋ Gambia la, ka taa Casamance kelendi. Wo moolu bee borita wo border to. Adama Barrow, bankoo diŋolu la ŋayiboo niŋ i la faa niŋ i la jaraboo, Adama maŋ suula wo la, Adama buka wo faa neŋ wo la faŋ. A buka a ɲaa tiriŋ wo la saka si a faa neŋ wo la. So Adama Barrow be teŋ ne. N na koleyaa, a buka a ɲaa tiliŋ wo la. I ye moolu joo jaŋ kodi fuuriŋo la le, senelaalu. I ye i la tiyoo saŋ, i ye a joo kodi fuuriŋo la jaŋ. Adama Barrow be siiriŋ, a nene maŋ a fo jamaa le ye jooroo ke kodi fuuriŋo la. A nene maŋ diyaamu ka a fo ko ali te i arrest. Saaroo, a ye kontaraakoo dii Senegal la, saayiŋ n na tiyoo bee ka a ke moto baalu kono i ye a samba. Fo i ka a samba Senegal le fo Mali, moo maŋ a loŋ. Adama Barrow ye a ɲaa kaasi, minnu be jee dookuwo la, wolu be siiriŋ ne. So, bankoo be taama kaŋ teŋ ne. Bankoo la fondinkeelu i be i deport kaŋ. Adama nene maŋ loo platform to ka a je ko muŋ ne i ka banku diŋolu deport. Muŋ ne ɲanta a tinna a ye stop. Negotiation miŋ ɲanta a tinna a ye stop, wo loŋ ka bo jaŋ ka taa Germany, i niŋ moolu ye sii, i niŋ European Union ye sii, i ye a tandi i la ko Gambianoolu maŋ ɲaŋ na ka deport, ali i tu jee i baluu jaŋ. Adama Barrow ye a ɲaa kaasi wo la, Adama ye a koo dii wo la le. Ŋa a moyi jaŋ ne ko, Serunkoo ye ko, Adama Barrow niŋ mansakundaa ko fondinkeelu le ka taama. So, wolu la deportation beteyaata le, i bula i ye deport, kaatu wolu le ka bankoo bula i ka taama. Ŋa wo bee moyi ɲiŋ bankoo le kaŋ jaŋ. Wo le naŋ ka a le ko, Adama Barrow, ɲiŋ bankoo diŋolu la problemoo, Adama Barrow maŋ suula wo la. Bari Adama be feŋo soto la daa wo daa, Adama ka a kuŋo tiliŋ wo la. Adama be feŋo soto la daa wo daa, Adama ka a kuŋo. Ali koroosiroo ke doroŋ. A taata Tunis. Adama biriŋ a siita, a ye taama jelu le ke? A ye taama jelu le ke? Adama niŋ miliyoŋ jelu le taata? Adama taamata le, a taata fo Turquie, fo Tunis le mu baŋ? Ŋa a mara Tunis le mu. Tunis le mu fo Turquie? Ali a fo n ye baŋ, muntoo le mu? Adama Barrow taamata jaŋ ne, a taata duŋ passenger plane le kono, passenger plane. Ali ɲiŋ jiibee, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ responsible. Mansa miŋ ye a loŋ ko a la miiroo dooyaata. A dunta wo le kono. I ye a nataali plane kono. Ali naafikiyaa jiibee de. NPP-nkoolu be a nataali la plane kono. I ko, yaa, president jiibee, ɲiŋ ne mu president ti, ɲiŋ ne mu moo kendoo ti. A taata duŋ passenger plane le kono. Journalistolu ye ate fanaŋ ɲininkaa, a ko bankoo be koleyaariŋ baake le. Ali i lamoyi Adama Barrow la, Adama le ka ɲiŋ fo. A ko bankoo le be koleyaariŋ, fuwaariyaa siyaata bankoo kaŋ ne. Janniŋ ate be taa niŋ plane doo la, a si taa niŋ passenger plane la, wo kodoo i si wo laa bankoo la baluwo kaŋ. Adama Barrow ye wo le fo. Adama le ka ɲiŋ fo de, a ko bankoo be koleyaariŋ ne. A ko fuwaariyaa warata jaŋ baake le. Saayiŋ Adama Barrow la moolu minnu be Adama noo kaŋ, wolu ko bankoo maŋ koleyaa. Adama Barrow ko bankoo be koleyaariŋ ne. Moolu minnu taata Adama jiibee Mankaman Kunda, a ko bankoo be koleyaariŋ ne. Bari Adama la moolu ko bankoo maŋ koleyaa. I ye a bala ɲiŋ nte faniyaa ti. Minnu ka naa le ka a fo ali ye bankoo maŋ tara koleyaariŋ, bo UDP-nkoolu le ka a fo. Adama Barrow faŋ ko bankoo be koleyaariŋ ne. All right. Bari bii Adama Barrow, a niŋ moo jelu le taata America? A taata ɲiŋ passenger plane la fo Tunis, fo Turkey le mu baŋ? I ye a ɲininkaa, a ye ne fo journalist ko bankoo le be koleyaariŋ, wo le naa ate taata niŋ passenger plane la. I si a je a ye paasoo domandiŋ joo, domandiŋ, miŋ te seeyaa la, a ye domandiŋ joo. All right, bari ite le ye wo fo i la bankoo la koleyaa, ite ye a loŋ ne ko a be koleyaariŋ ne. I ye paasi ɲiŋ ne joo ka taa Araabu bankoolu kaŋ. Bari i niŋ moo jelu le bota Gambia? I niŋ miŋ bota Gambia, i ye special plane ne taa, komiŋ taxi, private o. Ka taxi taa ka a luwaasi. Niŋ i be koronto la, i lafita taa la Banjul, i ko taxi, ite lafita taa la Banjul, i ko a ye jelu le mu? Banjul paasoo ka bo jaŋ ka taa Banjul 100 le mu. Bari taxi kewo be a fo la i ye ko i be wuli wooro, i be 100 jelu le joo la, i be wuli kiliŋ ne joo la. Taxi kewo be a fo la i be wuli kiliŋ ne joo la. Ka bo jaŋ ka taa Banjul, 100 le mu. Bari taxi kewo be a fo la i ye niŋ i lafita ŋa i samba Banjul, i be 1000 wo joo la ŋa i samba Banjul. Because i be korontoriŋ ne, especially fenkoo le mu, flight le mu wo ti. So Adama Barrow taata niŋ wo le la. A ye plane o le luwaasi, charter plane o le luwaasi. Aniŋ ɲinnu moo fo 14 bee bulata wo le kono. Aniŋ i be Amerika bayindi la. A luwaasi le de, a maŋ ke ko a ye passenger maa le joo de. I ka a luwaasi le, i la moolu bee dunta a kono. A ye Amerika bayindi. Niŋ i jiinee, i niŋ wolu fanaŋ bi naa koteke. I ye wo million miŋ bee dundi wo kunto, niŋ i ka taa, i be wo million kiliŋo le dundi la a kunto. Niŋ a tara 30 million ne i ye a joo wo le la. Niŋ i jiinee, i be a joo la 30 million ne la. I be domoroo miŋ ke la jee, a bee be bo la Gambia la kodoo le to, millioŋolu le wo le ti. I be ali joo la suutoo miŋ na, i be suutoo miŋ be, dimaasoo la a taata. Luŋ jamaa le i bi naa, ali be a konti la le, suutoo wo suutoo i be a joo la jelu le la? Gambia le be a joo la wo bee la. Yoo, niŋ i ye a je Adama Barrow ye ɲiŋ moo bee koo, a ye i dundi plane o kono, a ye plane o luwaasi, a ye i dundi a kono, aniŋ i ka taa Amerika. I be millioŋolu dundi la jee. Kodoo maŋ taa bondi la Adama Barrow la jiboo kono. Adama Barrow maŋ tara a la kodi ke la jee. Ntolu naamu joolaalu, ntolu banku diŋolu ka bo Kartong ka taa fo Koyina, bankoo diŋolu la buŋolu minnu boyita. N ka wo naamoo minnu joo, Adama balanta ka kodoo dii n na ŋa n na buŋo loo. N na domoroolu minnu tiɲaata, Adama balanta ka kodoo dii n na ŋa n na domoroolu saŋ, ŋa n na korkeetoolu pempeŋ. Wo kodoo Adama, n ka wo kor buŋolu minnu boyita, wo koridaa la naamoo, ŋa wo le joo ŋa a dii mansakundaa la. Adama Barrow la kodoolu bee laa ɲoo kaŋ koteke. Aniŋ ɲinnu ka tii wolu la tubaabu duu Amerika. Aniŋ i bi naa wolu la koteke. Wo millioŋolu miŋ bee be a bee dundi la jee, a bee be ntolu doobaalu la kodoo le mu. Ntolu doobaalu. N na kodoo i ye wo le dundi jee. Adama niŋ wolu taata Amerika. Adama be siiriŋ jee, a be ɲaawali la. Ali ko Adama Barrow tu jee. Bankoo diŋolu be ŋaayiboo kono aniŋ konkoo niŋ mindoo. Baluwo be lafaa la doroŋ, problème ti jee, a ka lafaa, lafaa la doroŋ, no problem. Adama a ɲaa kaasa la, a be juturiŋ ali la. A be juturiŋ banku diŋolu la. A be siiriŋ jana. Ali ko ŋa Adama Barrow tu jee. Moo kuruŋolu le ka naa i ka a fo ali ye ŋa a tundu jee. Moolu le ka naa i ka a fo ali ye ko haa, demonstration ka banku tiɲaa le ke. A be a tiɲaa la bari m be a ke la le. I ye a loŋ tiɲaaroo le ka tiɲaaroo dadaa. Tiɲaaroo, wo le ka tiɲaaroo dadaa. N ko ali ye anti-apartheid in South Africa. South Africa la wuloo ka fitinoo boyi tubaaboolu la mansakundaa kaŋ in South Africa. Wo le kayiroo sii South Africa. Fitinoo le ka fitinoo kelendi, kayiroo ka naa sabati. Haa. Bari niŋ i ye fitinoo kele niŋ kayiroo la, wo fitinoo nene buka baŋ wo bankoo kaŋ. Fitinoo le ka fitinoo kelendi, kayiroo ka naa sabati bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye kayiroo taa ka a ɲori fitinoo le kaŋ, wo kayiroo, fitinoo nene buka baŋ wo bankoo kaŋ. Wo le na Gambia fitinoo maŋ baŋ noo jaŋ. Because muŋ ne mu, ntolu ko n ka Ala le jiibee, n ka sali le, n mu musilimoolu ti. N be a fo la ɲoo ye fitinoo maŋ beteyaa. Fitinoo ka bankoo tiɲaa le. Demonstration maŋ beteyaa. Ŋa n ɲaa kaasi ŋa a niŋ Ala bula. Ntolu niŋ wo sooneyaa le be siiriŋ. Ntolu niŋ wo kayiroo le be siiriŋ fitinoo kamma. Fitinoo duŋ niŋ i ye kayiroo muta a kamma, a ka, woto le, a ka fatiyaa kuu le. Wo kayiroo miŋ ŋa a muta fitinoo kamma, wo fitinoo ka jele ntolu la, a ye moo fuuri muta le, because ŋa kayiroo le tiliŋ a la. Wo maŋ lafi sooneyaa, fitinoo nene maŋ lafi sooneyaa la. Fitinoo nene maŋ lafi ka jiisumaa dii a la. Fitinoo kandita le, fitinoo koleyaata le, fitinoo ka feŋ ne dundi moo kono miŋ ye a loŋ ko tiɲaaroo dammaa le mu. Fitinoo nene buka kendeyaa niŋ beteyaa dundi moo kono. Fitinoo ka tiɲaaroo dammaa le dundi moo kono. Wo le na n na mansakundaa be tiɲaaroo la, i maŋ a bula noo. Wo le na n na mansakundaa be kadafiroo la, i maŋ a bula noo. Wo le na mansakundaa be bankoo diŋolu ɲaawali kaŋ, i maŋ a bula noo. Ntolu ko n ka kayiroo le tiliŋ i la. So saayiŋ i be tuluŋ kaŋ ntolu la, because i te soŋ na bo la jee. Bari n be fitinoo le tiliŋ na mansakundaa la, ka fitinoo miŋ tiliŋ n na. I be n buŋ na tear gasoolu minnu la, ntolu fanaŋ be muru la, n be n joo la wolu la, niŋ ŋa duŋ ɲoo la, wo le be kayiroo sabati la Gambia kono. Niŋ fitinoo maŋ wuli, niŋ fitinoo ye duŋ ɲoo la, fo n ko n ka kayiroo le tiliŋ, ɲiŋ koleyaa te baŋ na Gambia kono, a ka lafaa le faŋ, because minnu ntolu ka kayiroo le samba jee, wo le na koleyaa ka lafaa. Wo le na koleyaa ka lafaa. Silla miŋ be funti kaŋ, a ko, banku diŋolu bee funti, ŋa taa ŋa Adama bendu, ŋa n na kaŋ fo a tandi la ko a be bankoo tiɲaa kaŋ ne. Adama Barrow KG, Lamin Silla le ye Amerika. Lamin Silla le ka Adama Barrow daa saamandi, a kontondi, a siimandi. Lamin Silla Amerika. Miŋ ka a fo moolu ye ŋa funti nuŋ ŋa taa n na kaŋ faa daa tandi Adama la, a be bankoo tiɲaa kaŋ ne. Moolu lafita ka a neŋ. I lafita kuma fuuriŋo fo la a ye. Wo le ka Adama Barrow jiyaa Amerika. Anduŋ Prom fanaŋ, Birikamankoo bi jee, ka a fo a ye Prom. Prom fanaŋ ka Adama Barrow jiyaa Amerika le, a KG wo fanaŋ ye a le, Prom. A KG Prom fanaŋ ye a le. Birikamankoo bi jee, ka a fo miŋ ye Prom. Adama Barrow KG wo fanaŋ ye a le. So, bii Adama Barrow, ɲinnu minnu be nakiriŋ Adama bala, nafaa te i la. I maŋ feŋ nafaa moyi. I be ɲiŋ kodi baa miŋ bee muta kaŋ. Ali si a jiibee. I ye moolu la koridaalu taa ɲaameŋ, i be i la koridaalu taa la i buloo la ɲaama. Ɲiŋ kodoo miŋ i ye a bee taa, i ye a taa muta le i ka a domo. Ite kodoo kori jelu sumaa domo la. I bi taa a maabo la le. I ye a maabo daa wo daa, i si ŋayiboo soto a la, ite kodoo domo la, i ye a enjoy, i niŋ niikuyaa be faa la. Ɲiŋ naafuloo miŋ ali i ka a bee dii la teŋ, a tilimbaliyaa kamma, bankoo be tiɲaariŋ. Atelu be boruŋ boruŋ na, ali be bo la ɲaa walla. Moo fuuriŋo doolu bi jee, wolu maŋ koridaa faŋo soto. I be boruŋ boruŋ na le, moolu ɲaawali la. Wo moolu, alikaali wo konteŋolu minnu niŋ Siyaka Jaatewolu ka moolu ɲaawali. Wo Lamin Caamuwolu minnu ka moolu ɲaawali State House o kono. Bii wolu bee be deeriŋ ne tak. Ali diyaamu, ali funti ali ye diyaamu social media, ali n neŋ. Ali moolu neŋ, ali n neŋ. Atelu ye a miira ali ka moolu neŋ Adama Barrow kuwolu la, ali buka wolu neŋ, ali ka ali faŋo le neŋ. Ɲiŋ bataa, ɲiŋ bankoo kaŋ, a te ali kaari la. Wallahi a te ali kaari la. Wallahi a te moo kaari la. I buka a je ali be n na kodoo suuɲaa kaŋ ɲaa wo ɲaa, ali niŋ niitooroo. Ali ka ali la baluwo be sooneyaa ɲaa wo ɲaa, ali be domoroo ke la, ali niŋ niikuyaa. Ali maŋ lafi moolu ye miŋ fo Adama ye, i be wo le fo la a ye. Ali maŋ lafi ka miŋ moyi, ali be wo le moyi la. Ali neŋo, ali maŋ lafi ka a moyi, ali be a moyi la le. Ka ali bula ali la, ka ali kajafi, ali maŋ lafi ka a moyi, ali be a moyi la le. Ɲiŋ bee mu niikuyaa le ti baluwo kono. I be ɲiŋ bee soto kaŋ, why? Because Ala be i punish kaŋ ɲiŋ bee la le. Ali ye a miira ɲiŋ nendiroo be bo la le. Ali ye a miira komi nendiroo be bo la. No, nendiroo te bo la de. Hani nendiroo te bo la, because muŋ ne mu, moolu minnu be palaasoo to, i be tilimbaliyaa ke kaŋ, ka bankoo la naafuloo suuɲaa. Bankoo diŋolu maŋ semboo soto ka i bondi jee walla ka i kiitindi. Niŋ i ye moo wo moo samba luwaa to, a be ke la zero le ti. I be naafuloo suuɲaa kaŋ, i niŋ Adama Barrow, niŋ i ye i samba luwaa to, i te i samba la noo luwaa to. So, wolu la jusu ɲoburaŋo niŋ i la jusu sumendaŋo mu nendiroo niŋ baanendiroo niŋ kajafiroo le ti. Niŋ i ye moo kamfandi, a maŋ kuu noo i la, a ka i neŋ ne. Julu minnu taata Adama Barrow benduŋ Amerika. Julu minnu taata Adama benduŋ Amerika. I be wuri, i be a fo la, duusaanoo, i ka moolu le ɲaawali. No, i ka i faŋo le ɲaawali. Ɲinnu minnu be Amerika, i taata Adama Barrow benduŋ, i faalu bi jaŋ ne, i baalu bi jaŋ, i la musoolu la moolu bi jaŋ, itelu faŋo faŋo la moolu bi jaŋ. Hani niŋ miŋ ye i faa niŋ i baa samba taama dulaa, i be Adama Barrow ɲaawali kaŋ. I bariŋolu bi jaŋ ne, baa i te i la moolu bee samba la noo taama dulaa. I bariŋolu bi jaŋ ne, i la musoo la moolu bi jaŋ ne, i faa niŋ i baalu bi jaŋ ne, walla ite faŋo baa bi jaŋ ne, i baa bi jaŋ ne, i la koridaa bi jaŋ ne, i la suwo bi jaŋ ne, i la dimbaalu bi jaŋ ne, i la family bi jaŋ, i la kaabiiloo bi jaŋ. Moo te kana la noo Gambia la ɲiŋ koleyaa la, ɲinnu minnu taata Adama Barrow benduŋ Amerika, i ka moolu le ɲaawali. Niŋ i ye a jiibee doolu la suwo faŋo kono, i maŋ buŋo loo noo jee. I be Amerika. Niŋ i ye a jiibee doolu maŋ i la wuluulaalu faŋo nafaa feŋ na. Wolu buka i la wuluulaalu nafaa feŋ na faŋ. Niŋ i ye doolu ɲininkaa, i be a fo la i ye ko i faamaa te i la wuluulaalu kooloo la kari fula fo saba. Bankoo be koleyaariŋ. Wolu le ka moolu ɲaawali. Adama Barrow niŋ miliyoŋolu le taata Amerika, miliyoŋolu. A ye moo miŋ samba, a niŋ moo miŋ taata, dalasi miliyoŋ 300 wonte. So, a ye moolu miŋ samba. Adama be naa miliyoŋo miŋ bee ti, a la taa dammaa dammaa, a ye miliyoŋo miŋ bee kasaara. Aniŋ a dindiŋ, a ye miliyoŋo miŋ bee kasaara. Aniŋ i be a doo la miŋ na suuta wo suuta, aniŋ ɲiŋ moolu miŋ naata i be i doo la miŋ na suuta wo suuta. Aniŋ i be miŋ bee domo la jee, Gambiyanoolu la kodoo i be wo le bee use kaŋ jee. Wo mu miliyoŋolu le ti, miliyoŋolu. Adama Barrow ye kabiriŋ Kartong fo Koina, a ye moolu la buŋolu le tu boyiriŋ jaŋ, i be samaa le kono. A ye moolu tu baluu koleyaa le kono, ɲiŋ bankoo la jaati kendeyaa maŋ tara taama kaŋ. Ɲiŋ bankoo, a la baluwo be naasiriŋ ne. Moolu la buŋolu boyita, moolu la koridaalu boyita, moolu la fensoolu boyita. Adama Barrow ye grader taa, moolu la buŋolu bee boyi. Je, Adama ye bankoo tu wo koleyaa kono, Adama ye ɲuŋ, a maŋ kodi dii bankoo diŋolu la. Moolu la miŋ la koridaalu tiɲaata, samaa ye i boyi, samaa ye moolu la korkeetoolu tindi. Adama maŋ dalasoo dii moo kiliŋ na ɲinnu kono. Baŋ mansakundaa maŋ hani maakoyiri kiliŋ ke. Adama fele ka taa Amerika, a ye ɲuŋ moo jelu le la? I ka taa miliyoŋo le joo jee, miliyoŋo, niŋ i jiibee i be miliyoŋolu le joo la, i be miliyoŋolu domo la, i be i joo la miliyoŋolu la. Woto kodoo be mansakundaa le, mansakundaa balanta ka bankoo diŋolu maakoyi. Kodoo be mansakundaa le, mansakundaa balanta ka maakoyi. Wo le naŋ ka a loŋ ko Adama Barrow ɲaaduŋ baata ntolu la le. Ɲiŋ miliyoŋo miŋ be Adama ka taa a bee spend, Adama maŋ ɲaŋ na taama la faŋ niŋ a be a ɲaama. A ye moo kiliŋ kii jee doroŋ. Ŋa a miira a ye moo le kii Angleterre. Fo a maŋ Hamed Bah le kii Angleterre? Hamed Bah dammaa le taata Angleterre, a ye wo le kii jee. Niŋ a dammaa maŋ taa fanaŋ, a niŋ moo miŋ taata, a te sabbi la moo saba la. Muŋ ne la Adama Barrow maŋ moo kii Amerika, moo kiliŋ walla moo fula? Baawo Adama ka bori taamoo la le. Muŋ ne la a maŋ moo kiliŋ kii oo moo fula? Fo a ye ɲiŋ moo bee la niŋ i taata. Moo fuuriŋo la niŋ i bee taata. I be miliyoŋo dammaa le doo la jee. A ɲanta moo kiliŋ ne kii la oo moo fula. Wo kodoo miŋ ye a loŋ ko a be a dundi la ɲiŋ taamoo kunto, miliyoŋolu miŋ be duŋ na jee, a ye taa a ye a dii banku diŋolu la miŋ na buŋolu boyita. N be ali ɲaamendi kaŋ ɲiŋ na, ali buka n danku. Adama be tuluŋ na n la kodoo la. A ye ali fili bataa niŋ konkoo niŋ mindoo kono. Ɲiŋ miliyoŋo la, a ɲanta a dii la fuwaaroolu le la miŋ na buŋolu boyita. A ye a dii fuwaaroolu la miŋ na kankaraŋolu tiita. A ye a dii fuwaaroolu le miŋ na buŋolu kuura. Adama Barrow niŋ mansakundaa, i taata, Social Security taata moolu la buŋolu le kuura jana, minnu ye miliyoŋolu dundi jee. Minnu a maŋ miliyoŋolu dii i la, wolu ye i la buŋolu loo, a te wo ke la. I ye musoolu le la feŋo bee boyi Sukuta la marisee to jaŋ. Sukuta la ɲiŋ kaabiiloo miŋ be bala, i ye marisee miŋ loo jee. Ŋa a miira i ye i la bee kuura. I ye musoolu la feŋolu bee janjaŋ. Musoolu la kumboo te bataata. Minnu a maŋ wo miliyoŋo dii i la marisee loo wolu ye, Adama te wo ke la. Minnu a maŋ ɲiŋ miliyoŋo miŋ a niŋ a ka taama. A be ɲiŋ moolu miŋ derendi kaŋ plane kono, a ka ɲiŋ moolu miŋ taa niŋ i be moolu ɲaawali la. Niŋ i taata sii Amerika, i be a fo la ɲoo ye, UDP-nkoolu i be kamfaariŋ ne, i be jele la. Kaatu Adama Barrow ka wo le ke. A ye ɲiŋ taamoo miŋ ke, i be taa sii la le, dulaa kiliŋ. Niŋ i be kacaa la, i be UDP-nkoolu kooma kuma la, i be audio lamoyi la, i be jele la moolu la. Bari ali ka jele ali faŋolu la. Billahi, wallahi, tallahi, ali ka jele ali faŋolu la. Ɲiŋ jeloo miŋ ali ka a ke luŋ kana niŋ moolu be jele kaŋ ali la, atelu be ali kuŋ ke dulaalu ɲini la. I niŋ moolu la miliyoŋo be siiriŋ, i ye moolu tu bataa kono. Adama Barrow. Bankoo diŋolu, ali ko ali ka wo le support, ali ka moolu le ɲaawali. I ke ka taa Adama Barrow le benduŋ Amerika, i ke ka banku diŋolu le ɲaawali, faalu niŋ baalu niŋ kotoolu, i la buŋolu be boyiriŋ jaŋ. I maŋ boori soto lopitaanoo to miŋ be i la wuluulaalu jaara la. Baluwo be naasiriŋ jaŋ. Jiyo maŋ soto, kuraŋo maŋ soto, siloo maŋ soto. I ke ka taa Adama Barrow le benduŋ, i keta ka moolu le ɲaawali. No, ali ka ali faŋo le ɲaawali. Moo buka moo ɲaawali bankoo la koleyaa la. Moo wo moo ke, i ye moo wo moo je a ka moo doo le ɲaawali bankoo la koleyaa la, fo ite maŋ baraka, ite fuuta le. Ite la wuluulaalu faŋo maŋ duwee. Because bankoo la koleyaa mu bankoo diŋolu bee la koleyaa le ti. Bari bankoo la tankoo mu bankoo diŋolu bee la tankoo le ti. Niŋ ali ye moo doolu jiibee kono, doolu be kono, n ko i ye wolu maŋ feŋ nafaa i la moolu ye. Wolu le be moolu ɲaawali kaŋ tenteŋ. Yoo, doolu ye a ke siikuwo le ti. Wolu ke ka Mandinkoolu le ɲaawali, because i ko Mandinkoolu le ke be funti la ka Adama Barrow bo ka a wuure in America. I ye wo le fo, i ye a loŋ wo wuliyaa le ti. Ɲiŋ tiɲaaroo niŋ ɲiŋ koleyaa miŋ be bankoo kaŋ, ali te a moyi la Adama Barrow la supporter la. Supporter miŋ ye a loŋ ko a be nakiriŋ Adama Barrow bala, a be kodoo soto kaŋ a bulu. Ali te ɲiŋ bankoo la koleyaa moyi la a la. Ali te a moyi la Siyaka Jaata wolu la. Ali te a moyi la Alkali Konte la. Ali te a moyi la Dou Sanno wolu la. Ali te a moyi la Fabakary Tombong Jatta la. Ali te a moyi la Sidi Njaye la. Ali te a moyi la ɲiŋ ministersoo la, a too dii le, Sidi Keita wolu, ka taa ɲiŋ ministersoo la, ka taa Hamed Bah wolu, Ibrahima Silla wolu, ali te a moyi la i la. Because muŋ ne mu, wolu ka a soto a bulu le ka naa a domo. Aniŋ wolu le be dendiŋ tiɲaaroo la, ali te a moyi la wolu la, bankoo la koleyaa. Ok, ntolu miŋ be, i ye a loŋ ko n ka n na kodoo joo, n ka a dii itolu mansakundaa dookuulaalu la, pour i ye bankoo dookuu, i be n na kodoo talaa la, i be a samba la i la dimbaalu ye, i be i balundi la a la. Ntolu le be n na koleyaa fo kaŋ. So, itolu le ka naa muru ntolu kaŋ koteke. I ka naa a fo jee ko ali Adama Barrow support moo kendoo le, UDP-nkoolu le be bankoo tiɲaa kaŋ. Ok, niŋ i ko i ye UDP-nkoolu le be bankoo tiɲaa kaŋ, a fo a ye UDP-nkoo ye bankoo muntoo le tiɲaa? A ɲininkaa wo la. A fo a ye UDP ye bankoo daameŋ tiɲaa, ali je fo n ye. Niŋ i ko UDP-nkoolu be bankoo tiɲaa kaŋ, UDP-nkoolu fitinoo dundi kaŋ jaŋ, i ɲininkaa UDP ye fitinoo dundi bankoo muntoo ma faŋ ne, aniŋ UDP-nkoo ye bankoo tiɲaa muntoo ma faŋ ne. I be a maarii ɲininkaa la wo le la. I si a je a ye jaabiroo ke. Niŋ fitinoo le mu, UDP ke ko i ye suuɲaa kartee la jaŋ ne, biriŋ Adama Barrow la kartee, niŋ Adama Barrow la kartee fayoo. Miŋ na n maŋ fitinoo ke. Bari mansakundaa ye fitinoo ɲini UDP la le, UDP sabati siita. Ousainou Darboe ko moo bee tenkuŋ. I ye tear gasoo miŋ fayi Ousainou na koridaa kono, i ye a fayi UDP-nkoo le kaŋ. Jamaa le ye fitinoo maa, mansakundaa le ye fitinoo maa, fo n te fitinoo ke la noo, hani n maŋ fitinoo ke. I ko ŋa tenkuŋ. Ŋa case samba luwaa to. Bankoo bee ye a loŋ ko luwaa bundaa ye case bayi le tilimbaliyaa kaŋ, jenkoo kaŋ, luwantaŋyaa kaŋ. Fo i ye n ɲaawali. NPP-nkoolu be a fo la, niŋ ali maŋ tara kiitii la, ndi ye miŋ fo wo le keta. UDP ye fitinoo le ke baŋ? Hani, n maŋ fitinoo ke. I ko UDP Mandinka party le ti. I ye Mandinkoolu neŋ jaŋ ne, ŋa fitinoo le ke baŋ? Hani, n maŋ fitinoo ke. Ok, saayiŋ, a maarii ɲininkaa ŋa fitinoo ke muntoo le. A te jee jaabi la noo. A fo a ye ko UDP ye bankoo tiɲaa muntoo le. A si jee fo i ye. A fo a ye jee fanaŋ fo i ye. UDP maŋ tara maraloo la. Ali la kodoo maŋ tara UDP bulu. I be bankoo tiɲaa la ɲaadii le? A maarii ɲininkaa wo fanaŋ na. A te jee jaabi la noo. Woto i ka faniyaa le fo ali ye ko UDP le be bankoo tiɲaa kaŋ. Itolu ka wo fo ali ye miŋ na, i be ali filindi kaŋ ne. Miŋ mu tooɲaa ti, i ka wo le tu kooma, i ka faniyaa fo ali ye. Pour ali si i support, itolu be palaasoo miŋ to i ye tu jee. I be ka Fabakary Tombong Jatta moyi, a ye miŋ fo APRC-nkoolu ye. A ko a ka funti le, a ka i tintu, a ka i jayi, i ka i kuu wo la. Ko i be Barrow la agenda miŋ support kaŋ, ate be palaasoo to, i be a joo la wuli kemoolu la. Fabakary Tombong Jatta be palaasoo to, i be a joo la wuli kemoolu la. A la dimbaa la baluwo be sooneyaariŋ. APRC-nkoolu minnu be a noo kaŋ, wolu buka dépense faŋo bondi noo. Wolu maŋ maanoo faŋo saŋ noo. A ko a ka wolu le neenee pour i ye Adama Barrow support, ate be palaasoo miŋ to a ye tu jee. So NPP fanaŋ na ɲiŋ supporters aniŋ ministers, i be wo le ɲaama. I be wo le ɲaama. So ali be bula ke noo kaŋ ɲiŋ tilimbaliyaa le kaŋ. I be ali neenee kaŋ wo le la. Bari moolu be pass kaŋ ne de kiliŋ kiliŋ. Moolu be fasikandi kiliŋ kiliŋ. Miŋ ɲanta ate nafaa la. Hani, Adama ye miiroo miŋ soto, wo le mu, nte be jele la moolu la ɲaadii le, n be tilimbaliyaa ke la ɲaadii le, aniŋ n sawoo be loo la moolu la ɲaadii le, Adama ye wo development wo le soto. Nte be miŋ ne ke la pour n sawoo ye loo moolu la. Nte be moolu kamfandi la ɲaadii le, nte be a tandi la moolu la ɲaadii le ko nte be mansa la, miŋ diyaata n ye n be wo le ke la, Adama ye wo miiroo le soto. Wo le ni Adama la programme bee UDP le mu. N be miŋ ne ke la pour n sawoo ye loo i la. No, bari i sawoo te loo la noo UDP-nkoolu la. I te feŋ ke la noo miŋ be i sawoo londi la i la. I te kuu ke la noo i la fanaŋ, because i te taa la i tara le i ye i ɲapi ka i arrest. I te moo maa la i kono. I be feŋ wo feŋ ke la, i ka bankoo le mantoora. Konkoo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a be bankoolu bee le kaŋ. Jaati kendeyaabaliyaa miŋ be, moolu miŋ be faa kaŋ lopitaanoo to, musoolu miŋ be faa kaŋ, deenaanoolu miŋ be faa kaŋ. Deenaani 344 miŋ faata. I be jamaa le tandi la ne jee ko UDP-nkoolu, wo deenaanoo ka UDP le support. A fo n ye i be deenaanoo miŋ tomboŋ na jee ko a ka UDP le support. Bankoo la diŋolu la deenaanoolu le faata. Musoolu miŋ bee faata lopitaanoo to. Musu jelu lemu? Musu 500, musu 400, musu 56. A fo n ye kono ko ɲiŋ mu UDP musoolu ti, wo le faata. Bankoo diŋolu le ka faa. Konkoo be bankoo le kaŋ. So ite te UDP sawoo te loo la noo i la. Aniŋ i sawoo te loo la noo banku diŋolu fanaŋ na de. I be banku diŋolu le mantoora kaŋ, bari wo nte sawuloo ti de. I te sawoo ke noo i faŋo la, because wo banku diŋolu le bi naa muru na koteke. I ka i neete Adama Barrow niŋ i la mansakundaa attack. I ye a je ko ite be tilimbaliyaa le ke, ite maŋ ke moo ti miŋ ɲanta i tambindi la. Because i ye i tambindi miŋ kaŋ, i maŋ tara wo ke kaŋ. Ɲaatonkoo niŋ i ye a tambindi, kuu le bi jee a ɲanta loo la miŋ kaŋ. Moo maŋ ɲaŋ na wo fo la ɲaatonkoo ye. Bari niŋ ite be jele la, i be tiɲaaroo la, i be jele la, i ka i ɲaawali. I ye a muta ko a be i wati la, no, a te i wati la. A maŋ possible a ye i wati noo, Adama Barrow. So, bankoo le be problemoo miŋ kono, bankoo diŋolu le be wo kono. Moolu minnu ka moolu neenee, i be i neenee kaŋ, niŋ miŋ sonta i ye i neenee, i ka a fo i ye ŋa Adama Barrow support, ite sonta wo maarii la, i ka i faŋo le neenee, i buka moo neenee, because wo maarii maŋ tara dabansoo dii la ite la. I diŋolu miŋ be deport kaŋ, wo maarii te wolu murundi la. Adama be ɲiŋ tilimbaliyaa miŋ bee la, feŋ ti jee Adama Barrow la moolu ka miŋ fo i neŋo la. Adama faŋo buka a neŋo loo a kaŋ. Adama Barrow nene buka a fo ko bankoo be tiɲaa ko demonstration a la bula ka bankoo tiɲaa le. Wolu le demonstration ke Yaya Jammeh waatoo fo a ye muta. Miŋ na ate maŋ a loŋ ko demonstration, ate ye a loŋ ko bari demonstration ka bankoo tiɲaa le, ka demonstration Yaya Jammeh la waatoo. Bari bii a ka a fo n ye demonstration ka bankoo tiɲaa le, ali i foɲaa la. Ali ɲiŋ jiibee de. Because muŋ ne mu, ate be Adama Barrow la mansakundaa le kono, moo selfish riŋo jiibee. Gambiyanoolu selfish ta. A maŋ lafi moolu ye funti ye demonstration ke, miŋ be suŋ na Adama Barrow la mansakundaa la boyoo la. Pour ate be miŋ kono, a se tu wo kono. Komi n ka miŋ fo moolu ye. Adama la ɲiŋ supportersolu bee be wo dammaa le kuwo to. I be miŋ kono i tu jee, bari i ye a loŋ ne ko bankoo be tiɲaariŋ ne. Ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ maŋ ɲiŋ bankoo la problemoo loŋ. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ maŋ ɲiŋ bankoo la baluwo la koleyaa loŋ. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ maŋ a loŋ ko ɲiŋ bankoo la jaati kendeyaa be tiɲaariŋ ne. Moo le te ɲiŋ bankoo, because miŋ ka ke m bee le ɲaa be a la. Bari minnu be Adama Barrow noo ke, i be bankoo la naafuloo tiɲaa la, i be a bula la i la jiboo kono. Wolu le ka moolu neenee ka a fo i ye ŋa Adama support nuŋ, moo kendoo loŋ. Bari moolu be a loŋ kaŋ ne de, moolu be a realize kaŋ ne, because bataa miŋ be ite la buŋ kono, wo le be doo la buŋ kono. Saayiŋ i bataata, moolu be bataariŋ ne fo labaŋo la i ka funti ka diyaamu. So, minnu ka bataa i ka funti ka diyaamu, moo doolu fanaŋ be deeriŋ wo le ɲaama i niŋ bataa, wolu fanaŋ be funti la le diyaamu, kaatu muŋ ne mu, n ka miŋ tandi i la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲinnu minnu be Adama noo ke ka a fo le ŋa bula a noo kaŋ. Adama ka, wo le ka kodindiŋo miŋ soto a bulu, wolu ka i la dimbaalu daaɲini wo le la. Bari wolu buka wo dii ite la pour i ye i la dimbaalu daaɲini a la. Wolu buka depansoo dii ite la, wolu buka maanoo seeti i ye. So, bataa miŋ be ite kaŋ, diyaa kuyaa, niŋ a meeta fo i ye funti i ye diyaamu. Wo le na Gambiyanoolu be diyaamu kaŋ kiliŋ kiliŋ. Ŋa tara nuŋ a maŋ, a dasata le domandiŋ de. Bataa niŋ a jurumuta n kaŋ, m bee kamfaata ɲoo la, n funtita. Wo le na, wo toloo Adama Barrow be a loŋ na ko, bankoo diŋolu le semboo soto a ti, bankoo diŋolu niŋ i kamfaata niŋ i funtita, feŋ buka i control noo, feŋ buka i mara noo. Aduŋ a ka ke ite la mansakee la mantooroo le ti. Adama Barrow hani saayiŋ, a maŋ wo le test. Bankoo diŋolu be siiriŋ, i be tenkundiŋ. So a ye moo fuuriŋ jiibee le. Komi niŋ ŋa kuwo fo, ate ka a je le ko, i be a fo la le i te haaɲi la. Niŋ i ko i be funti la, m be paaraŋ le ɲori le kaŋ, ite ye i kelendi. M be paaraŋ le ɲori le kaŋ, i ye tear gasoo fayi kaŋ. A ye taa sii State House o kono i ye jele. I be a fo la ɲoo ye UDP-nkoolu le ka jele. Because Adama Barrow la attitude be wo le ɲaama. Adama niŋ a ye ɲiŋ tilimbaliyaa ke, a niŋ mansakundaa i ka taa sii a daa la le. I ka a laŋ, komi fo Siaka Jaata fo Alkali Konte. Miŋ ko, ŋa tear gasoo le fayi Ousainou Darboe la koridaa kono. Somo fanaŋ niŋ i funtita m be tear gasoo le fayi la i kaŋ. Wo le ka diyaa Adama Barrow ye. I si a je ka taa sii i be jele la. A be kaakaa la. Because Adama maŋ miiroo soto, miiroo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ate Adama Barrow. N ka ali a jutubaata Gambiyanoolu la le. Adama jutubaata Gambiyanoolu la le. I ye Gambiyanoolu je i ye feŋ wo feŋ fo. I la problème mu feŋ wo feŋ ti i be a kumboo kaŋ pour a ye stop. Adama Barrow ka loo wo le kaŋ a ye a ke. Haa, Adama Barrow ka loo wo le kaŋ a ye a ke. So, n ka ali ko, ntolu le ɲanta a bo la. Because hani saayiŋ bankoo diŋolu maŋ funti ka Adama Barrow teste, Ka a tandi a la ko ntolu le ŋa semboo soto, ntolu le ŋa i ke jee. Hani saayiŋ Adama maŋ bankoo diŋolu, bankoo la koleyaa nene. Bankoo la koleyaa miŋ ye a loŋ ko, bankoo diŋolu bee be funti la le. I ye demonstration ke ka mansakundaa detendi. Fo mansa ye kuwo ke dulaa ɲini. Hani saayiŋ Adama maŋ a tasite. Adama maŋ hadamadiŋo loŋ. Adama Barrow, a maŋ hadamadiŋo la kamfaa loŋ, a la kamfaa loŋ. A maŋ hadamadiŋo la semboo loŋ, hadamadiŋo niŋ a kamfaata, a la reactionoo, hani saayiŋ Adama maŋ a loŋ. Aduŋ Adama dammaa nte de, bankoo diŋolu, Gambiyanoo faŋo jamaa baa le maŋ wo loŋ. Because Gambia nene maŋ duŋ problemoo kono. Gambia nene maŋ duŋ problemoo kono, miŋ ye a loŋ ko a danna tambita. Hani, Gambia maŋ problemoo loŋ. Jawara ye Gambia samba le fo Gambiyanoolu wikita, fo i ŋoomata. Bankoo diyaata, bankoo la baluwo sooneyaata, bankoo diŋolu ye ɲoo respect, ye ɲoo buuɲaa, ye ɲoo batu. Fo labaŋo la moolu ŋoomata. Misilimeyaa ye moolu malundi ɲoo la, ye moolu ŋoomandi ɲoo la. Ɲiŋ biriŋ, wo le la biriŋ Yahya naata, you know, bankoo la problemoo ɲiŋ wulita, a ye bankoo diŋolu batandi. Bari Yahya ye a je le, a ka a je le ko a be bankoo diŋolu la mindset, a be a win na ɲaadii le. Yahya Jammeh wo tarambulo le loŋ. Wo le la Yahya ye miŋ ke, Yahya ɲapita bankoo kaŋ ne, a be bankoo la dulaalu dookuu kaŋ. A ka moolu la mindset win teŋ ne. I ye a loŋ Yahya moo smartiriŋ baa le ti, Yahya Jammeh. A smartta baake. A ka a jiibee le m be bankoo diŋolu la mindset win na ɲaadii le. Miŋ ne ɲanta ka ke pour ŋa a win noo.